Yes, I. Today's video is at Point Pleasant Beach, New Jersey. We are at the tail end of it. As you can see over there, there is the rides. They got the rides over there. The tail end of Point Pleasant Beach. Point Pleasant. Point Pleasant, New Jersey, the beach. Take a look at what they're doing. Obviously, you can't cross over into that area because it's protected. Okay, so it's another American beach, no trees, except if you want to call these shrubs here trees. No coconut trees, so it's the northeast. Nice beach over there. Let me not swing too fast. And this is one or two before the last days before my beach season end, because it's almost at the end of August. So I got like, oh no, it looks like they got some palm trees over there. So I got maybe 1 or 2 more days of coming to the beach. As you know, by September it's going to get cold out here. So let me show you the sand. And I don't really feel like going close to the water to show you the water, but it's not crystal clear blue. I was in there just a few minutes ago. And the beach goes all the way over there and all the way on that section. Yeah, man. Yes, I. Another plane with a banner. What does it say this time? Point Pleasant Beach. As you can see, there's some rides over there. See the rides? Right over there. Let me zoom in on it if I can. See my foot in the sand. Sand is very smooth and nice. The price for coming onto this beach is also it's $12. 12. If you are 13 and up, it's $12 per person. So it's 4 of us, so we paid like well, my kid is actually 7, so we paid like $36 to come onto the beach. And that's at the back of it. Parking is another $40. If you ask me, I prefer Sandy, not Sandy Hook, I prefer Asbury Park. But the sand here is very nice, nice smooth sand. Let me pick up some sand for you to see. There's garbage here, obviously. Garbage. Nice sand. It's not hot sand. I think they replenish the sand on the beach here. But if you further on over there, like there, it's more. It has more rocks in it. So, all right, let me not make this video too long. Again, let me try to zoom in and speak some Creole for my audience. Know what I mean? Yes, I. Ja. Bon apwémidi. Mwen a sou plaj la ankò. Sé yon lòt jou. Si ou ka vini wèsté ou ka vizité New Jersey, sa sé Point Pleasant Beach, Point okay, Pleasant, mwen lanbiliyé non Pleasant an Kwéyòl. Point Pleasant. Kòm mwen té ka di an anglé, sa sé mwen ni pou vini la al sou plaj la pou mwen kwè sé dé fwa ankò paské bò sèktanb li ka kòmansé fè fwèt. Sé tan sa mwen mwen pa renmen vini a sou plaj la paské ka fè fwèt. Fwédi. Tou lé ka mwen ka vini a sou la plaj. Mwen ka wèsté, mwen ka fè, mwen kwè mwen ka fè plis ki 4. Mwen ka vizité plaj la plis ki 8 fwa. 4 mwa July, oubyen Julio, Jwiyé mwen kwè, épi 4 mwen an August. Kon sa, an 2 simenn, an 3 simenn, fwédi ki vini ankò mwen ki awété. Oh ben. Padonné-mwen si ou tande mwen ka bégéyé paské mwen ka di ou tout tan, sé pa tout tan mwen ka palé Kwéyòl. Kon sa, mwen ka lanbiliyé kouman pou di sèten mo. Pawòl la pa fò a di mo ankò paské sé pa moun mwen ni pou palé Kwéyòl épi kon sa tou lé jou. I ni otan mo mwen lanbiliyé. Ben, si mwen palé épi moun Kwéyòl, pitèt yo ke viwé. Men, pwézan, sa mwen sa di an Kwéyòl, mwen ké ka, mwen ké di. Point Pleasant, New Jersey. Sa sé la mwen yé. Osi, mwen ka fè sé videyo sa paské mwen vlé ni moutré ou ki kouman mwen ka viv an Lamérik, Étazini. Si. Subscribe a sou channel mwen pou ban mwen an ti sipò. Paské moun ka lanbiliyé, yo ka gadé videyo a, menm yo moun ka lanbiliyé pou subscribe. Mwen sé kon sa moun yé. Mwen pa soupwiz, sé kon sa moun yé. Subscribe ba sou channel mwen paské mwen ni otan videyo pou fè kon mwen ka pwépawé pou fè videyo an di de Karayib la menm paské an lavni mwen ni pou vwayajé sou péyi a mwen fèt pou mwen sa koumansé genyen tè épi fè ti an ti kay paské mwen pa kwè sé pa tout tan mwen ki renmen viv an Lamérik, wèsté Lamérik kon sa. Sé bon, sé yon bon tan mwen ka wèsté Lamérik, men an pwézan mwen ka mwen vlé fè yon ti vwayaj pou fè biznis ou konpwann. Oh ben, si ou ka viv an dan yon lòt péyi, li pa mové pou vini an Lamérik sou la plaj kon sa. Sé plis ki 30 lanné mwen menm ka toujou vini asou la plaj. Vini otan la plaj. Mwen kwè sé la plaj an New Jersey. Bèl fanm, jenn fanm Lanmérik. Bèl vizyon. Gadé sann, sann la bèl. Pa ni pyès pyé koko la. Si ni fanm, nonm, zanfan. Kon mwen té ka di an dènyé vidéo mwen fè asou lè mwen té asou la plaj, yo pa ka wè moun twò lwen andidan lanmè a paské yo ni lifeguard pou anpéché ou alé lwen andan lanmè a paské kouwan fò kon laba la, mwen pa ka wè, la. Kouwan fò la ki halé ou. Moun ka toujou néyé la, sé kouchi, yo pa ka kité yo alé pi lwen andidan lanmè a la. Si ou alé an direksyon sa laba, sa sé New York City. Alé ou sa alé najé. Sòti la najé pou konbyen kilomèt. Pi alé a New York City. Bon, sa sé tout pou jòdi a. Mwen fè 2 minit ankò pou sa wè paské otan moun ka gadé sé vidéo sa menm. La plaj, Lanmérik. The grass is on the dunes. Zèb asou dune. Ka planté la paské pa lé sann la volé toupatou la. Ah ben, sa sé tout.